Spisil te ants winiketike talotik ta tikonbilotik ta yu'un Kajwaltik. Yu'un ay bi ta jpastik li' ta balumilali. Spisil te te'etik awile, spisil ay skuentail. Ay banti ya xtuun yu'un Dios te tonetik te chapale. Spisil ay sentido yu'un te bin chapal ta balumilal. Te te'etike ya yak' oxígeno, te ik' te ya kichtike ja' oxígeno. Teme mayuk te te'etike ya xchamotik. Ay te ja' te ya xju' ya kuch'tik. Y ay ja' te ma xju' ta uch'el. Te ya'lel te mar, aunque mero bayel millones y millones de litros te ya'lel te mare, ma xju' awuch'. Porque k'ax chi' te ya'lel te mare. Spisil te te'etik te kawile, ay skuentail te bi yu'une. Jich la spas te jun winik te jokej bael ta banti selva. Ay mero muk'ul te', pero yu'un ix mero muk'ul te' a, toyol, toyol te te'e. Pero te stut site, buen xujt' te stut sit te muk'ul te'e. La yal te winike: A, ja' ini ay falla li'i, xchi, como te winike ma xch'uunej Dios. Ja' ini ay falla li'i, xchi. Ilawil te tut te'e, jich to smuk'ul sit stukeli. Te tut chaparro te'e, mero muk' sit, y te mero muk'ul te'e, tut xujt' te stut site, ay falla, xchi te winike. La sut ta sit te yan winike, la yal: ¿Bin a te falla kawale? ¿Yak akuy la spas falla te Diose? Ma'uk. Ma la spas falla te Diose. Ilawil te la spas te mero muk' sit te muk'ul te'e. Kana jayeb gente lajix te jichuke, ya xch'ayuk vuelta sjol, ya xlaj te ants winik te jichuke. Pero te Diose, bayal sbijil te Kajwaltike, buen chajpanbil yu'un, y jich te ja'ate, buen chajpanbilat yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un ya kiltik bael ta ban libro yu'un Jeremías, ma ba jal ya kiltik bael, kom nax ya kiltik te reflexión. Ta banti Jeremías 1:4, tal sk'op Jehová ta jtojol, xchi te Jeremíase, la yalbon: Antes que te formaste en el vientre te conocí. Ja' k'op in, hermanos, k'alal mato ba julemat ta xch'ujt te ame' o te anane, la jna'batix aba, xchi te Kajwaltike. Mero melel. Mato nujpunem a te apapá sok te amamae, la sna'batix aba a te Kajwaltik Cristo Jesús. A, xbotik xan ta más patil. Mato ba ayinem a te abuelito o te abuelita, te amam sok te ayame', te amamuch, achuchu', mato ba ayinemik. Dios ya sna'batix aba a. Ya xbotik xan ta más patil. K'alal mato jo'em te balumilale, ya sna'batix aba a te Kajwaltike. Ay veces ma jtuk ya ka'iy jbatik. Jelta mayuk atuk yak awa'iy aba. Ay bayel ants winik te ma stajbe sentido yu'un te kuxlejale. Pero ya kalbat ini, te Diose ya sna'bat aba. Yilojat. Stsakoj jba te akuxlejale. Ja' yu'un ja' me ya ya'bat smuk'ul awo'tan ini, te Dios ya sna'bat aba. Antes que te formaste en el vientre te conocí, xchi. Ya bal ana', hermanos, amigos, k'alal la jkil me ini mero la ya'bon smuk'ul ko'tan te jo'one. Como te jo'one casi mayuk bayel conocido ku'un. Ma ba sna'bon jba te presidente de la república, ma sna'bon jba gobernador, mayuk kamigo diputado, mayuk kamigo te mero tulan ya'telik, mayuk. Pero aunque ma sna'bon jba te ja' me winiketik ine, pero ay mach'a ya sna'bon jba. Ja' sbiil Cristo Jesús. Ya sna'bon jba ta lek. Yilojbon te jpensar. Yilojbon te ko'tan. Ja' ay sk'oblal abi. Ya yal xan li' ta sba sk'op Dios. Y k'alal mato x-ayinat a, la jkak'atix ta jalwanej yu'un te nacionetik, xchi sk'oplal te Jeremíase. Y antes que nacieses te santifiqué y te di por profeta a las naciones. Ay skuentail bin talotik li' ta balumilali, hermanos y amigos. Chikan te bin yakat ta spasele. Ay diferentes formas te bit'il ay jkuxlejaltik, diferentes dones, talentos te awich'oj te ja'ate. K'ax bayel ak'oblal, hermanos y amigos. Ya kaltik awa'iy a, ach'ix keremetik, ants winiketik, ay awa'iyik in mensaje ini. Ilbeya awil sit te amamá, te apapá, te awits'in, te awamigo, ilbeya awil sit. Teme bajt, teme way sbak'etal. Aunque ay millones y millones ta tul te ants winiketik ta balumilal. Pero mayuk ni jtuluk jich bit'il ja'ati. Teme bajate, ya x-ok'otik yu'un como mayuk bin ora ya jtatik jich bit'il ja'ati. Aunque ya jlejtik xan, aunque ya jok'oytik banti ay, aunque ya xbenotik ta spamal balumilal, pero ni ayuk jtul jich bit'il ja'ati. Te ja'ate k'ax bayel ak'oblal. Pasbilat yu'un Dios. Pero ay bin tal apas li' ta balumilali. Ma jna' bin awa'tel te ja'ate, campesino bal, maestro bal, ingeniero bal awa'tel, o pastor, o anciano, o diácono. Pasa me ta lek te bin la stikonat a Dios yu'une. Ay nix ya yal te ants winiketike, ta banti yu'un maestroetik ya yal: Ja' te jo'one ko'tan ochon ta doctoril, pero ma ba ju' ku'un, ja' yu'un bojon ta maestroil, xchi la te maestroe. Ja' yu'un ya kalbe: Bin kal lej li' ta maestroil, lok'an bael. Ban pasa te bin amulan spasele. Ilawil te mata yu'un te naranja. Te naranjo sbiil o te mata yu'un te alaxax o te narax. Ja' tal yu'un, ja' ch'ij talel yu'un. Yu'un ya yak' naranja, yu'un ya yak' alaxax, ya yak' narax, ja' tal yu'un. Ch'ij ta yan mata ta spat. Durazno, ja' tal yu'un te durazno euke. Ay ch'ij ta yan te'. Te yan te'e ya yak' mandarina, ma spaj te naranjae. Ja' yu'un teme yal te naranjae: Ay, ko'tanuk lok'on ta pera, pero bin ya kut, k'atajon ta naranja. Ja' yu'un te snaranjae ch'aj ya xlok'. Te ja'ate te bin la stikonat a Dios yu'un, pasa sok spisil awo'tan, sok yutsil awo'tan, pasa te awa'tel te la stikunbat a, la stikonat te Kajwaltike. Teme chajbayix ku'untike, ya me xbootikix abi. Ja' yu'un, hermanos, amigos, ja' yu'un te ya sna'botik jbajtik te Kajwaltike, ay ya ya'botik smuk'ul ko'tantik, ya ya'botik ma xiwotik yu'un. Ya bal ana', hermanos, amigos, te jo'one la jkal nax ta banti transmisión ta español, con todo el respeto del mundo, ma ba ya jxi'ex. Ni siquiera ya xiwon ta atojolik. Ayon ta k'op ta radio, ta redes sociales, y ni siquiera xiwon. Bin yu'un te ma xiwone? Yu'un ba bayel kip? Mayuk. Yu'un ba bayel fuerza ku'un? Ma'uk. Yu'un ba bayel kamigotak? Ma'uk yan vuelta. Yu'un bal te bayel mach'a skoltayon? Mayuk, hermanos y amigos. Es que te jo'otike teme jna'ojtik te jo'otik te ya sna'botik jbajtik te Kajwaltike, ja' yu'un jalbot te ta banti Jeremías 1:5. Antes que te formase en el vientre te conocí, y antes que nacieses te santifiqué, te di por profeta a las naciones. Y yo dije: Ah, Señor, Kajwal, Jehová, te jo'one ma jna' k'op, porque tut alalon, xchi te jajchel te Jeremíase. Y la yal te Diose, la yal te Jehová: Ma xawal tut keremon, porque chikan ban ya jtikonat bael ya me xbajat. Y ya me awal spisil te bin ya jtikonat ta yalele. Ma me xiwat ta stojol te ants winiketike, xchi sk'oblal, porque ja' me jokinejat yu'un ya me jkoltayat, xchi te Jehová. Ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik abi, hermanos, te ja' sjokinejotik te Kajwaltik Diose. Te Diose sna'ojix stukel te bin ora ya xchamone, ¿ma jichuk? Sna'ojix Dios yu'un te banti ya xway jbak'etal, bin orail, bin segundoil, teme chajpajix ku'un, ju'ix ku'un te misión te bin la stikonon ta spasele, yu'unix ya xboonix abi. Ay away hermanos, amigos, ay ach'ix keremetik. Hay veces te ach'ix kerem ya yal ma stuk aka'iy te bit'il kuxlejalel, ta ma xtunon ya ka'iy. Pero es que yakat ta ch'iyel. Te tut alaxaxe, tut naranjae, tuto, ma'yuk skuentail, ta ilel la xpech'ot ta tek'el, melel tsail to, yak to ta ch'iyel. Pero teme muk'ube, entonces ay skuentail, ay sit, ya stulbey sit te gentee. K'alal ayon ta preparatoria, mis amigos, mis hermanos, ayon ta preparatoria. Mero ma'yuk jtuk ya ka'iy jba. K'alal ch'iyon talel, ay jun problema ku'un ta k'alal xk'opojon. Repente ya to kawa'iy orita ini. Ay problema de lenguaje ku'un. Ja' yu'un mero ma'yuk jtuk la ka'iy jba k'alal ayon ta preparatoria. Ma'yuk jtak'in, ya stsakon wi'nal, ma'yuk bin mero ya jwe' como ayon ta estudio. Tojol nix ayinon a. Bistuk ayinon ta balumilal. Ya jkil te yantike ya xk'opojik ta público, wen claro ya xk'opojik, wen chikan te bin ya yalik stukelike. Yan te jo'one ma xju' ku'un. Ja' yu'un la jnop ta ko'tan tojol ayinon, ja' lek chamukon. Pero yu'un ma te ay bi yak xchajpanbel te Kajwaltik ta jtojol te jo'one. Antes que xbajt ta guerra te soldadoe, tiene que yich' tulan preparación. Ya xk'ax swokol hasta ya x-ok' te soldadoe, ya xk'ax ta uluben ajch'aletik. Ya xmoik ta montaña, ya xkuchoj te yikatsike. Bistuk te k'ax bayel swokolike, es que porque ya xtulanub te sbak'etalike, porque te smisión yu'unike k'ax tulan te bin ya spasike. Para que te xbajt ta u te winike, te científico xbajt ta u, xbajt ta satélitetik, bayel ja'bil preparación. Jich te ja'ate, kerem, ach'ix, teme ay te k'axel awokol kawa'iye, junuk me awo'tan. Yakat ta preparación, ayat ta formación. Ya xk'ot jun tiempo te yak awal, ay ma te skuentail te bin yu'un k'ax wokole, xchiat ta yalel. Porque talat yu'un li' ta balumilal Dios la stikonat talel, yu'un ay sentido, ay skuentail bi yu'un te julat ta banti balumilal. Ya kalbat xan yan. Bistuk te ma xiwon te jo'one. Porque la yal te Diose te ja' swinejón, ja' sjokinejon spisil ora. Repente mayuk historia awu'unik, pero ya kalbeyex te historia para que ya xlaj ko'tantik. K'alal ayon ta primaria te jo'one, ya xbeenon ta montañaetik, ta banti jna, k'alal ta banti escuela, casi 1 hora sbeelal. Entonces ta banti be ay ya smakon te keremetike, ya smajon te keremetike, ay muk'ul keremetikix. Ya smajon te keremetike. Ya stsakbonik te jmochile, ya xch'ojbonik koel ta koel k'inal te jmochilae. Entonces la kalbe te jpapae: Papá, la jkut, bin a. Ma xboonix ta nop jun. Ma jk'anix nop jun, papá. Bi yu'un, kerem, bi yu'un, xchi te jpapae. Jalbon ka'iy bi yu'un. Es que ya smajonik, papá, ya smajonik ta be. Melel, xchi, ya smajonik ta be, te jmochila ya xch'ojbonik koel ta koel k'inal te jmochilae. Ya yuts'inonik. Ja' yu'un te jpapae la yal: Ma xamel awo'tan, xchi. Pajel, ya me jokinat bael, ya me juinat beel ta nopjun. Xba kak'at jilel ta banti escuela. Teme lok' tel te mach'a smajatike, ya me xwilon k'axel, pero ya me jnak'bat apat. Ma me chikanat, ma me chikanon ta ilel. K'ax tal ta contra, ya me xwilon ku'un k'axel, ya me xba jten bael, ya me xchi'utes bael. Ah, lek ay abi, mero contento kuxinon yu'un abi, boon ta wayel, y ay sbuts ko'tan, we'on, wayon, kux ko'tan ka atimal, y kuch'be jmochila, y boon ta escuela, contento yakon ta bejel bael. K'alal lok' talel te mach'a k'ax smajonike, wil k'axel te jpapae, la xiwtes bael te keremetike, jich mayuk bin ora la yuts'inonikix, la skuyik te spisil ora sjokinejon te jpapae. Ja' tiempo ini sjokinejon te jpapae. Li' ayi. Mak awilik. Ah, es que snak'oj sba tebuk. Li' sjokinejoni. Te jpapae li' ayi. Ma chikan kawil porque snak'oj sba. Pero teme ma yuts'inoni ya xlok' talel y ya skoltayon ta ora nax. La yal te jpapae: Mayuk bin ora ya kik'itesat. Mayuk bin ora ya jpit'esat. Ya me juinat spisil ora. Hasta ta slajibal te balumilale. Te jpapae ja' sbiil Jesucristo. Ja' yu'un jun ko'tan kuxulon ta balumilal. Jich te ja'ex euke, te jayeb ayex ta ya'iyel te transmisión. Jun awo'tan xkuxinex. Ch'unaik ta lek te Kajwaltik Cristo Jesús. Ak'a abaik ta entrega sok spisil awo'tanik. Y chikan banti ayex, me ayex ta Estados Unidos, ta yan nación banti ayex, te yan nacione, mayuk yan nación, spisil yu'un jpapatik te yantik montañaetike, te maretike, te yan nación banti ayat, ja'nix yu'un te jpapatike. Ja' yu'un Dios spisil te bin aye, spisil bin chikan. Ma ba ya xiwotik. Ja' sjokinejotik te Kajwaltik Cristo Jesús. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.